Gapu iti kinalaing na apo makatawa, iti biyang ti social media. Kang runaan na iti Facebook ken YouTube, ket naamam mo ken ididulwenen, dagiti mahilig nga agbuya ti variety vlogs. Daytoy ni James Adrian Ariola, agtawen 22, ken tubo isuna, iti barangay Pulalabo del Norte, Burgos, Isabela. When numas amam mo isuna, alokong joren, karagiti social media accounts na. Anak, the Mr. Adriano ken Mrs. Rinalyn Ariola, iti metlaeng nadakamat a lugar. Ni James Adrian Ariola, ket may sapaylaeng nga estudyante, ngem iti masungad a panagtuturpos ket agredwaren, ti kurso nga Information Technology, ken kunana ano makaturpos ton ket itultuloy nan tulatta ti kinablogger na. Takunana ket daytoy ti maysa a pagragsakan na. Iti panakisarsarita ti JCQ Online TV channel kanyana, ket nangrugi isuna, ti kinaawan idi ti gadget nga usaren na, nga agblog, ngem iti kinasaririt na, ken gusto na timang paragsak, karagiti viewers na, ket ingkarigatan na, tinagpundar, karagiti usaren na, tapnon ti kasta ket ad-adda a pumintas, dagiti ipabuyan na, karagiti followers ken subscribers na. Kalpasan ti sumagmamano atawen, ket nakapundar, karagiti kasapulan na iti trabaho na, iti social media, ken matultulungan na payen ti pamilya na, kang runaan, dagiti nagannag na, ken kunana, abinulan, nga agidundunar ti tulong, iti simbaan da, ken adda payen, dagiti tattao, a matultulungan nan. Dati gamin ko anak talaga giskwelahan talaga kit ano tawag ito managpakatawa na kasjay. So awamit iti kok ide, awamit iti intention ko nga ag-vlog ta awamit ka cellphone ko ide siyempre. Nakigtutak lang ay ide dati cellphone ko nga naitid mga perdi pa ya ide sakto pandemic. Tatta nagaramid nakti video. Tapos aji nga video kit biglang nag-boom. And siyempre ang kumit talaga pinangarap paging vlogger ki nakitak lang aja ay nakitak nga nag-boom di video. Intuloy-tuloy ko. So ajay makikita ko ti sarili nga dati potential ko ti kastoy. So ayon intuloy ko naging yes. Promises. So, after that, talagang in-concentrate mo idin. Idi makita mo nga ada iti potential mo gayam iti panagpakatawa iti biyang ti Facebook. Kinoncentrate mo idin while nga agbasbasa. Siyempre. Kasi iti nga naragsak eh. In-concentrate ko ato, indire-diretsok. Abang i-concentrate ko ide, agbas, basa na mitlata. So, ajay, all goods. Awan ba dagiti kaslang mangkutkot sa kanyam idi? Or awan ba dagiti naging experience mo nga vlogger deta kasi awan ba dagiti kasi nga na-experience? Ado. Di do makikwakpay kamag-anak kasjay. Ngim ang ko pampansin na kita ta ko lang agitay. So lang mang perditi ajay. Oo, focus ko latan ko nak. Ki tatakit nakita damit ti kuan ay ki okay lang. Umit ibagbak kanya da. All goods lang ang lahat. So, ada DJ Rick Nam nga si kaket managpakatawa, comedian nga kunada. So, kasano iti hugot mo? Kasi maobserbaran tayong sabsabali ngamin iti digitay panagpakatawam ta kahit haan ka makakatawa ket nubuyayam digiti videos mo iti channel mo ket makapagga. Ha? Awan siguro pangit tak siguro. Iso lang siguro at katawan na siyempre kalbo na kid tapos ayun tomato nose. So ajay kasi lang with TikTok ti panag-vlog ko siguro. Tapos tigay may bagbagak. Tigay siyempre no content gamin kailangan mga pagpanunutan bago mo ilabas, di ba? Oh, yun sir. So, I heard that estudyante ka. So, ano itikas ng inspiration mo, napaggidan mo iti vlogging,
ken panagbasa to online pay gayam ti panagbasa mi. Awan ti family, siyempre ti family kahit da talaga nga makalpas na ti pinagadal ko. So, no ti vlogging kami hanga ko ata hanga tuloy-tuloy ata dati hangganan ata no makalpas ka. No bagad nga makalpas ka kit ajay ti orang hanggang matay ka. Yes, iso ti bagbagada ajay. Iso siya talaga inspiration ko ti naganak ko iti kahit ko lang soda nga iyangat kasi oo. So ginagawa ko yung time management. Oh, yes. Promises talaga na siya di babae kin aji ubing, aji basit. Makita nga si Kaket may isa karigiti very successful nga vlogger. Gapanan natako nam tatay ket adu digiti tultulungam, tumultulong ka karayte different activities ti simbaan. So kasano met iti riknam no makatulong ka iti pada nga tao. Siyempre nalagan ti rikrik talaga. Tay so talaga ti may isang nga goal ko idi no man kastoy kit dakkel ti ma-earn ko kit kailangan nga tulungan ti number one talaga simbahan para kanya kasi every month nga agtay-tayting agdate ti simbaan. So ado mga ibagbaga nga oy kastoy nabak nang kagayam ang kamala tumulong ti tao. So ado mga ibagbaga kasi kanya ang ti kapaiswanan na ata tumultulong na ti simbaan every month. Maipagpanakkelmet dagiti naasreg kanyana, tangamin, ket nasayaat ni James Adrian, when no lokong joren, karagiti barkada na, kang runaan na, ti close friend na, nga Ilocano vlogger met laeng, ani Madam Tonyang, ken dagiti kalugaran na, iti ilida. Ken adda payen, dagiti tultulungan na, nga aspiring vloggers, iti lugar da. Si Jordan po kasi madaming nakakapanood sa kanya na syempre kilala natin siya as komedyante. Pero off-cam po, talagang sobrang mabait po siya. Talagang pag off-cam po talagang makikita mo. Kasi hindi naman po tayo, hindi naman po kami magkakilala ng matagal. Pero yung closeness po namin mula nung nagkakilala kami, as in solid po. Kaya masasabi kong talagang sobrang humble and down to earth talaga si John. Matulungan dagiti kakaduak nga content creator da Madam Tonyang dagiti kakaduak dati nga Bartik Gang. Siyempre kailangan may nga ko isuda ti number one nga tumulong kanya manipod nagsimsimula na. So kailangan may nga tulungan isuda umangat. So sabay-sabay kami. So yun, that's all. Thank you.